Киһи былааннанар былааннанарыгар чопчу бэйэтин бэйэтигэр сөптөөх былаан оҥоһулуннаҕына, ол аата бу киһиэхэ бэйэтигэр ананан тигиллибит таҥас курдук дии. Эн олоҕун атын киһи олоҕор майгыннаабат да ким эрэ икки оҕолоох, ким эрэ үс оҕолоох, ким эрэ биир оҕолоох. Ким эрэ кэргэннээх, ким эрэ кэргэнэ суох, ким эрэ бюджет үлэһитэ, ким эрэ найымҥа сылдьар, ким эрэ салайааччы. Батта бары олохторбут тус-туһунан. Ол иһин холобура ити биэрэр былааннаныы туохтара ньымалара үксүн ортотунан ол маҕаһыыҥҥа атыыланар хотуобай таҥас курдук. Ол иһин киһи былааннанарыгар саамай сүрүнэ бастатан туран киһи бэйэтиттэн саҕалыыр. Миэхэ хайдаҕа ордугуй диэн. Киһи бэйэтин иһиллэнэн саҕалыыр. Оччоҕуна киһи бэйэтин олоҕун көрөн, ол оннук былаанын оҥордоҕуна, кини олох сөрү-сөп буолан хаалар. Батта киһиэхэ олох сөрү-сөп буолан хаалар. Оччоҕуна киһиэхэ сөрү-сөп буоллаҕына, киһи былааннанартан хал да буолбат, киһи астынар даҕаны. Бэйэҕэр сөптөөҕү оҥоро сылдьаҕын, бэйэн астынаргын оҥоро сылдьаҕын. Уонна саамай үчүгэй инньэ былааннанарга бэйэҕэ сөптөөҕү оҥорор буоллаххына, бу вебинардарга этэбин, олох хара үрүҥ зебра курдук буолбакка эрэ, олох хаахмат доскатын курдук буолар. Хара үрүҥ ол ону эн ханнык туохтарынан хаама сылдьарын, клеткаларынан олоҕум клеткаларынан хаама сылдьарын дьэ ити былааннаныы сылдьар. Билигин мин үрүҥҥэ үктэнэр гына. Онтон алҕаска сыыһа алҕас учуоттааҥҥын, суоттааҥҥын хараҕа үктэнэн да хааллаххына сырдыкка тахсан биэрэр гына. Сөп?